Xibuku xanda ndidilo. Sura jadi kumikwirana na ncheshe za nove. Xihululu xa vana xo va Luti ni baba wao. Aluti yatiore kuzoware ni vana xo yaula na vavidi ya xikongo yapite kula makumatumbi. Digongo yakwete woga kutamidishika kuzoware. Wele ni vana xo yaula na vavidi wala magamumbanga jimu. Diri kudimo mwana xejwa nkulungu ajo atite kwa jwa mwana. Baba yetu ashehuluibe. Ni banga di ashalume mumba diwe mpaka kuonegana nao. Pela mwa uwelele nteto wabashilambo shore shabari. Kwende tuave nkologo wa vinyu baba yetu. Kuti tuonegane nao. Wakuti ugore shembeleho wao. Shele shilo wabele nkologo wa vinyu baba yao. Mwana shejwa nkulungu anijwa abitile kuonegana nao. Niwelenga na imanyidila yawatite kuonegana hata yawatite katyoshe. Diri kudia kuya mwana shejwa nkulungu ajo atite kwa jwa mwana. Diro shilo mwenegene ni baba yangu. Kwende tuave nkologo wa vinyu nomba shino shilo kuti mwebwenegane nao. Peleroni wabele nkologo wa vinyu baba yao ni mwana shejwa mwana ajo abite kuonegana nao. Welenga na imanyidila yawatite kuonegana hata yawatite katyoshe. Kwa hiyo wanasho na wavidi wa Luti wakwete mirigo ja baba yao. Wakudungwa wakwete mwanashe niwe mpele dina dia Moabi. Wele ni baba gwe washina Moabi ya lelo. We mwana nao wakwete mwanashe niwe mpele dina dia Benami. Wele ni baba gwe washina Moni ya lelo.